Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam ngagnagan iti Evelyn, ngagnanaed itan iti Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti pamilyado. Ket daytoy iti kayat ko apay drama. Tabareng makaipaay iti adal kadag iti padak anaayat adumdumngeg iti daytoy a drama yo. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Evelyn dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Asino ti akin kawas di takup-kupinam, Evelyn? Ni Pablo, nanang. Anya? Impalaba na kanya. Ngamin, saan nga ilabaan ni bakit na? Anya? Hay, jakman amoy ti dadya babae. Tadi na asikasun ti asawa na. Iso alin na ba amon ti kawas ni Pablo? Kat, manungay ti itangdan na kan ka. Saan akmat ngagpatangdan? Amom, Evelyn. Ada maipalpalapayag kanyak, maipapan ka na kayo kan ni Pablo. Ha? Jak pa dyan. Gapo ta asawa ti kasinsin mo ni Pablo. Ngami ti day ta anakitak. Nga inlabaam. Kat kasla mamati akon. Inlabak lang? Adan relasyon mi? Saan kit din? Awan relasyon mi? Sapay ko mga ta kasta, Evelyn. Tanupod no. Sika tinakababain. Kasinsin ka rin ha? Ada ka din ni Pablo? Umay kula ito dahi ti linabak abado na. Ha? Linabaam abado na? Wan, ngamin. Di mo pa'y mailabaan mo ti asawam. Ha? Sige, inakon. Nakupin ko daytan. Nadalos ka na banglo, tasyak tinang laba. Ha? Sige inakon. Ay, mabit lang kasinsin. Diyak maawatan da ito eh. Apay anagpalabakan ka ti asawa? Gapo ta di mo mailabaan. Tabagim tupay, kat di mo maurnos. Anya? Sige, inakon. Sa dino ti papanam, ta nakarubwat ka, Evelyn, kat parbangon pailaan? Adala pa panak, nanang. Sa dino nga road. Basta, adda pa panak. Ala, makamu ka no di mo ibaga kanyak. Ngam asino ti kadwam. Dagiti gagayim ko. O sige. Agan-anad kayo nga rod iti papanan nyo. Ay, kamaudyanan na. Masolo kan, Pablo. Adatan di ti laon yun. Nagmayat ti baybay. Kasla kayat kun ti aglangoy. Nagmayat. Madlaw ti kinaragsak mo ha. Katsika, saan ka kadian naragsak? Kasta unay aragsak ko. Gaputa si katikadwa. Saan ka kadian naragsak no kadwam ti asawa? Evelyn, di mon iraman ti asawa. Mabalin ka di at maipapan ka datalatan ti pagsaritaan ta? Sino ti mas ayayatan? Siya, wano ti asawa? Sika Kasta, ti kayat ko amangag. Ay, nagbayat ti biyag ta dito eh. Kasladya ko ni kayat ti agawid. Oray, Shak. Kasladyak kayatan ti agawid. Diyak kayat ti maisinagin ka. Pablo, anya nga tano saan tan nga gawid? Dito'y tan nga agnaan. Ha? Mangsapul tan iti pagnaadan kan panggadan ta dito eh. Kwa. Narigat na ita, Evelyn. Saan tan nga agsubli di lugar tayo? Tapno saan mo na makita pa iti asawam? Oray at na relasyon ta. Diyak mo't kahit apanawan ti pamilya ka. Imbagak mo't daytagan ka. No kasta, napatpataglatakan ka ni Karina ngam siyak. Imay ta dito itap nagragsak, Evelyn. Iso alipatin pala dayta asaritaan. Hala. Ituloy takit din timangan. Sige, no niya ti pangadang mo. Isulatan ti matungpal. Ato ti kapem, Pablo.
Agyaman, anak. Mauding haltaw ta dito resort. Kas na jak pa'y kayat ti agawid. At trabaho tang agpadpada. Iso anas kanya gawid tan. Wan nga ron. Ngam sakbay nga grubot ta. Agsarita ta pa yan na imbag. Ha? Santa ko mga ipadlaw nga da relasyon ta, Evelyn. Gaputan no adda makadlaw. Sigurado apag piyestaan da ta dagiti chismosa. Kang runaan na, gululaki di ti mapasamak. Panag ko na mga ta, kat mamati ni Karina nga da relasyon ta. Jaklam mo. Ngam nasaysayatan tayo agananad. No kayat mo pa nga agbayag ti relasyon ta. Iti day ta pa nagsarsaritam. Kasla sa anak ka napatagkan ka. Sana kasta, Evelyn. Ngam jakla kayat niya adalumtuad aparikot. Sige, agtong palak. Gaputa jak kayat amapukaw ka kanya. Nay, da kayo maggayam da ita, pare Pablo, Evelyn. Nagapuan niyo. Siya, nagapuak iti bagyo. Nagrana kami la dito'y para daan ti van. Kasta ngagpaiso. Nakadkadlaw ang nagkuyog kayo. Saan yun nga liba? Apay ka di nga ipapilit mo, Darwin. Kamay sa, no nagkuyog kami man, ada ka didakas na. Saan kami ang nagkuyog, pare? Sige, mumuna akaon. Makitam, nasuro ni Pablo, iso anapanan. Evelyn, adan asawa day jay. At saklangan ti ayatam. Anya? At least, single akpay lang. Oray siksi ka laang ang tilalaki dito'y lobong. Di kalata kaya. Agsarita taman ana imbag, Evelyn. Ay, sang-sangpot ko laang nanang. Agi na naak kumapay. Sa dino tinaggapuam. Kanasino ti kaduam. Ibagam ti pudno. Napanak iti bagyo. Agmay-may sa aklaang. Ulbod! Mabalin ka din, nanang. Saan da ka pakibyangan iti kayat kong aramidan? Sana bale, tasyak mo timang pakpakan ka. Bastos ka nga inanak. Isingir mo ti panang pakpakan mo kanya? Gapo taman nakibyang kayo. Anak ka! Siyak ti inam. Kadyak kaya timang manggag kong aramidan niyo kan ni Pablo. Awan madingar aramidan mi. Di ka naglibak. Gaputada nakakita kada kayo kan ni Pablo. Naglugan kayo kano iti van. Ha? Asawa ti kasinsin mo ni Pablo. Iso anas kan aliklikam. Di ka magibabain. Di ka agagaw iti asawa ti sabali. Kasinsin mo pa'y matngarod. No si kabilang ti maagawan iti asawa. Nalapit ang masaktan kamot iti husto. Iso apang nga asim taliklikam mo ni Pablo. Di ka mangibabain! Mabit laang! Ay, sino nga taday tako namlan maururaman? Anya ti... O anya, naragsak ka ka di iti asawa, ha? Awanan kay tibay. Napan kayo pa'y gayam nag-resort? Imbes a para iti pamilya na ti kwarta na. Ngam napan nyo lain ragragsak. Saan na solo ti gastos, anya? Naggastusak mat. Pumanaw kan. Tano saan? Idarom ka. Ha? Idarom nak iti anya. Iti panangtong pakan ka. Amangan no kayat mo pa'y akugtaran ka. Sige, padasam. Takitaam no anya taramidakan ka. Kababain ka kasinsin. Aga-agaw iti asawa. Makitam ita ti bunga ti inaramid mo, Evelyn. Sikan ti pagsasaritaan dagiti tattao. Likli ka mo ni Pablo. Nanang, apay ngamin nga iso tinayat ko. Anak, kasta talaga. Ngam rumbang kumaalinabanam tirik na. Ta sikamat laang ti madadaal iti dayta. Sika ti nakababain. Nanang. Sige. Pumanaw ka pa'y laang diti lugar tayo. Tapno maliklikam ni Pablo. Ngam kasanan ti trabaho. Saan na balin ti trabaho? Makasarak kanto iti sa bali. Ngam ay atak ni Pablo.
Ay ayat unay. Katkas ladyak kaya timaya dayo kan ko na. Di kagbalin amaag, Evelyn. Basol ti kastangar aramidem. Nanang. Mapan ka iji bagyo. Iji ayan daan timsimang. Ngam nanang. Ay awanan ti adupay angam. Inton bigat mo't laeng agpabagyo ta. Itulod ka. Tapos sigurado nga iji ay ti pagturungam. Hello, Pablo. Mabalin ka ding agkita tabiit. Ngamin, agpabagyo kami itan ka ni Nanang. Sorry, Evelyn. Ngam sana ka makaruhar. Kaputa mga ano niya teramidin ni Karina. Amang ano ipaypayso na to uminom iti pestisidyo. Anya? Sige, bye. Kinindap ng ti cellphone na. Intan, Evelyn. Di mo gamdan nga awagan ni Pablo. Ala, rumwartan. Di ka nagsinay dita. Intan, kunak. Uwan, Nanang. Hoy, di ka man singrot dita. Amang anuan niya ti makunakan ka dagiti padata pasahero. Nanang. Anak, pagsaya atam da ito'y nga aramidan ta. Yad adayo ka laang iti pakadadaulam. Ngamin, kaya't ko kumakasarita ni Pablo. Nga oray iti maudin agundaway. Mas pinili na ti agyan iti abay ni Karina. Kaputamangan ganun ay paypayso na ti uminom iti pestisidyo. Natural. Mas pilyan na ti agyan iti abay ni Karina ta asawa na day chay. Kasano no ipaypayso ni Karina ti panggap na. Oh, kasano dagiti anak na no bilang. Nanang. Mala, lipatan mo ni Pablo anak ko. Pangaasim. Ay, kastagayam tigapuna, lukreng. Wan, Manong. Uncle Salvador, nakababain pa'y kada kayo. Kaanakan, amin a tao ket agbasol, wenno agkamali. Ngamdumtang ti makuna a panagamires. Ket no si dadaan ka nga agbaliw, nasaya ti pagbanagam. Uncle, Ngam no saan mo akayat ti agbalbaliw, sigurado nga agbabawi kanto iti udi na. Pudnot ako na, Manong. Dahita ti ibagbagaken ko na. Kaanakan, no paiwanwan ka, nasaya at to ti pagbanagam. Ngam no ipilit mo ti kayat mo, nga uray made, awan madadael ka talaga. Nang runa, tamadi nga raw ti aramidam. uwan, Uncle. Lipatak laangan ni Pablo. Takderam day ta, kaanakan. Ngamen, no agtultuloy ti relasyon nyo ken ni Pablo, kat ipaypayso ni Karina ti agpakamatay. Sigurado, akaraman ka iti pamabasaw. Kat siyempre, saan tumat anatalinaay ti panunot mo? Denggam ti balakad ni Uncle mo Salvador, anak ko. Uwan, Nanang. Dumdum ngagak. Kasano, Evelyn, anak ko. Agsubli akon ijay lugar tayo. Tawan agpakan kadagiti dingwan ko. Uwan, Nanang. Sana bali, tadamot pangisarkan ni kasinsin mo vilmakan ka. Uwan, Nanang. Makibagay ka dito'y balay dawan. Uwan, Nanang. Kang runahaan na. Di mon gamdan nga awagan ni Pablo. Uwan, Nanang. Saanan? Kat ikidawandak iti pamakawan ka ni Karina. Ikari, liklik ako ni Pablo. Nasaya at no kasta anak ko. Agsukat kan iti number mo. Tapno saan nakaamakontak ni Pablo. Uwan, Nanang. Aramidak dayta. Innem abulan kon iti syudad ti Baguio, Mr. Lonely. Ket pagyamanak, tanaklon ko asaan apara kanyak ni Pablo. Umay naksarsarong kara ni Nanang, ket naamwaken ko na, anaragsaken ti panaglangen da Karina ken Pablo.
Kastan, katagyamanak. To'y pagayam mo, Evelyn. Pagayam Evelyn, nasaya at launay, talimiklik ka iti adadapay kuma apagbasulam. Ket nasaya at mat, tanagsubli ti sigo da panaglangan da Karina ken Pablo. Ket kas itinako na ni Uncle mo Salvador, tao tayo laeng agbindot, ngam dumteng latta ti panagamiris. Ket no paiwanwan ka iti mading aramid mo, nasaya at to ti pagbanagam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Evelyn at taga Baguio City. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.